ka·sapae na·simangko warn on·atpaenga. Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·o na·simang nienga Armorong TV YouTube channel-ko. Da·alni video-de na·simangna mingsa uiataniko iano ra·baha. Je gitalgipa video-ko an·chingni A·chik me·chik singerrangoni Mikkimchi Marak uamangni YouTube channel, Mikkimchi Raksam YouTube channel-o uamang ua video-ko upload ka·achim. Ua video-ko upload ka·anio uamangni video-ko jemangan download ka·e uako an·tangtangni YouTube channel-o re-upload ka·taiachim, uamangna Mikkimchi Marak raken mikrakataniko aganataha, aro mikkangchi indake daktaijachina ine beng·ataha. Hai an·ching da·o uni agangipa kattarangko knae ra·angskana. Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Dakeming da·alni video-de ian uigijagiparangna ba ma·sikugijagiparangna angni talatani video ong·gen. Dakeming je video-kon chinga batang mija salni bako release ka·achim, ua video-o description box-on nampile chinga an·tang ku·sik, A·chik ku·sikchin tale name see on·achim, uko manderang nitokjakon bang·batan. Dakeming nijani a·selsa ong·akon ine chanchia an·tangde. Dakemingna je gitkoba gital gitrangko watbo, chingni gitkosan ong·ja, je gital gitrangko watbo, uaniko pangnan description box-ko check ka·chengbo, uni ja·mansa na·song jeko daknaka uko dakbomo. Dakeming aro chingni video-ko ua gipin gipin YouTube channel-rango wate roenga. Aro uko chinga aganataha, dakoba mitam manikujaenga. Uakgipa channel-rang chingni aganako manija ong·ode, ba maiba maming dakgija dongaode, remove-rangba ka·ja ong·ode, uarangko chinga action ra·gen, aro FIR ka·na gitaba chinga YouTube-ni niamo man·a, aro chinga ka·gen. Ka·sapae na·simangko warn on·atpaenga, re·angeming an·tangtangni YouTube channel-chiko ia video-rangko na·song delete ka·e galode nambatgen na·songnaba aro chingnaba namgen. Mainanoba na·song dike full video-ko wate roode chingni ding·ol kramchiani maming namgnikoba chinga man·ja. Mainanoba video mingsako bimang ong·atanira ramram katta ong·ja. Aro git tariingon gisikni gitaba neng·na nanga, jedakode mai dake tario nambatgen, mai dake tario katta ga·subatgen, uarangko gimikko mingrikkitko chanchie gisikko neng·a gnang tariesa mande git mingsakon bimang ong·atna neng·enga. Na·simang da·ode uni agangipa kattarangko knae ra·angna gita man·aha. Je je YouTube channel-on uamangni video-ko download ka·e, chu·gimik video-kon re-upload ka·taiachim, na·simang ua video-rangko delete ka·e galpabo ine an·chingna ua aganatenga. Gimin jemangan indake dakachim, ka·sapae remove ka·e galpaode nambegen. An·ching saksa sakgipinna dakchakengon je video-rangkon uamang neng·sikime tarie an·tangtangni YouTube channel-o upload ka·engachim, ua video-rangkon an·ching download ka·pangpile an·tangtangni YouTube channel-osa upload ka·ode an·ching uamangna dakchakenga ong·jajok. Batesa an·chingde uamangona re·anggnigipa views-rangko champenggiparang aro champengrikgipa gitasa ga·akskaengjok. A·chik jatchikako dakchakna gita nangchongmota aro dakchakna nanga. An·ching dakchakengon uamangni video-ko download ka·tae uamangni chu·gimik video-kon an·tangni YouTube channel-o re-upload ka·taianichide an·ching uamangna dakchakenga ong·jajok. Uni gimin ka·sara an·ching YouTubers-karang an·ching chanchie aro ma·sichakrike indakgipa kamrangko ka·pajaode an·ching nambegen. Maina video ge·sako bimang ong·atnara inditan somoiko nanga aro korosrangkoba nanga. Minit 3, minit 4, minit 2-ni video-ko an·ching dikdiksao nisona gita man·a. Indiba uako bimang ong·atna gitade badita sal, badita korosko nangachim. Uako tarigipa nokgipasa uani giminde ma·sia. Indiba an·chingde uamangni video-ko nisoe, uamangni chu·gimik video-ko download ka·e, an·tangtangni YouTube channel-o upload ka·atnade nengraen man·aia aro nengraen ua kamkode dakna gita man·a. Indiba uamangnade baditan uarangko nike gisiksani aro gisik sa·dikani ong·gen. Maina an·ching dike saksa sakgipinni chu·gimik video-rangko download ka·e re-upload ka·taianiara an·chingna namgniba dongjawa. An·ching uamangko indake dakani palde uamangni video-rangko an·ching share ka·esa batesa uamangna an·ching dakchakgiparang ong·na gita nanga ine ia video-o na·simangna aganatpaa. Uamangni video-kosan ong·aija, jemangan an·tangtangni YouTube channel-o official video-rangko tarie upload ka·engachim aro an·chingna dakmesoke mesokatengachim, indakgipa video-rangko an·ching download ka·pangpile an·tangni YouTube channel-o uamangni chu·gimik video-rangko an·ching upload ka·jachina aro mikkangchi indakgipa kamrangko an·ching YouTubers-karang ka·jagenchim ong·ode nambea. Maina an·chinga saksa sakgipinna dakchakgipa ong·na gitara uamangna name dake dakchake on·anikosa nangskaa. an·ching uamangni video-ko download ka·e re-upload ka·taiode uade an·chingde dakchakenga ong·taijaha. Da·alni video-de iasan ripengrang, nisoenggipa sakantikon mitela. Isol sakantinan bang·bee patichina, an·chingni A·chik a·song tangbanggipa ong·china, sakantikon mitela.